apa kabar Anda semua? Saya harap kita semua sehat. Ingat, jaga kebersihan diri, patuhi SOP yang telah ditetapkan, dan terus kekal di rumah sekiranya tiada urusan penting di luar. Di kesempatan ini, saya juga ingin mengingatkan kita semua tentang 2 SOP penting yang harus kita patuhi ketika berada di luar rumah. Yang pertama, sentiasa kekalkan penjarakan sosial yaitu 1 meter. Yang kedua adalah sentiasa pakai pelitup muka dengan betul. Jangan letak di dagu kerana ia boleh tercemar dan menyebabkan mulut serta hidung dijangkiti bakteria, virus dan juga kuman. Untuk pengetahuan semua juga, mulai 1 Ogos ini, penggunaan pelitup muka adalah mandatori ketika menggunakan pengangkutan awam dan berada di tempat-tempat awam. Boleh semua, saya harap kita tetap ambil serius perkara ini kerana ia bertujuan untuk kesihatan dan keselamatan bersama. Baiklah, beralih kepada pengumuman penting kita pada hari ini. Yang pertama, gereja kita masih belum dibuka untuk waktu ini. Jadi teruskan mengikuti kebaktian online ini di minggu-minggu yang akan datang. Masa kebaktian adalah jam 10 pagi atau 8 malam. Saya harap kita semua tetap konsisten dengan masa kebaktian kita. Pengumuman yang kedua, kita akan ada doa setiap Isnin jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. ID dan password akan diseluruhkan melalui grup WhatsApp kebaktian. Mari kita luangkan masa untuk berdoa bersama-sama di doa Isnin ini. Terus galakan ahli keluarga kita, saudara dan juga kawan-kawan untuk turut serta. Dan sekiranya ada bahan doa, sila hubungi Pastor Doris atau Bro Ikil. Pengumuman yang ketiga adalah mengenai kelas pembaptisan. Bagi mereka yang telah mengikuti kelas ini, jangan lupa hari ini kita akan ada kelas pembaptisan pada jam 2 petang di rumah pelayanan. Seterusnya, kita sangat bersyukur dan berterima kasih kerana ada hamba Tuhan yang telah sponsor drum, amplifier gitar dan mikrofon baru untuk gereja kita. Puji Tuhan kerana Tuhan kita baik. Dan pengumuman yang terakhir berkenaan dengan wang persembahan dan persepuluhan. Kita boleh menyalurkan wang ini secara pindahan online ataupun bank in melalui mesin ATM ke nombor akaun yang tertera semasa lagu wang persembahan sebentar nanti. Jika berbentuk wang tunai, kita boleh memberikannya kepada Pastor Doris, Bro Ikil dan juga Saudari Junati. Itu sahaja pengumuman pada hari ini. Mari kita persiapkan hati dan jiwa sebelum kita meneruskan kebaktian hari ini. Mari kita berdoa, saya pimpin kita di dalam doa. Haleluya Tuhan, terima kasih Roh Kudus, terima kasih Yesus. Tuhan, Engkau tetap berada dalam hidup kami Bapa dan berikan kami peluang Bapa untuk menyembah dan memuliakan nama Engkau Bapa. Dan di kesempatan ini Bapa, Engkau terus Tuhan menyertai kami Bapa. Kami sangat bersyukur Bapa, Engkau tetap memberikan kami kesempatan ini. Dan kami ingin undang kuasa Roh Kudus hadir dalam ibadah ini Bapa. Semoga ia berjalan lancar. Dan ya Tuhan, Engkau campur tangan Bapa agar hamba-hambamu yang ingin menyembah dan memuliakan nama Engkau Bapa dapat mempersiapkan hati kami secara pribadi dan dekat kepada Engkau Bapa. Oleh itu Tuhan, kami menjemput kuasa Roh Kudus Engkau sekali lagi Bapa. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Seterusnya, saya serahkan kepada tim puji sembah untuk membawa kita di dalam pujian penyembahan. Selamat berbakti semua. Tuhan memberkati. Shalom, hai. Sudah siap untuk memuji Tuhan pada hari ini? Oke, kalau sudah, mari kita memuji Tuhan. Kita naikkan lagu ini, Saat Ini Ku Datang Lagi. Hari ini kita bersyukur karena hari ini kita sekali lagi kita dapat memuji Tuhan. Saat ini ku datang lagi kepadamu Tuhan, junjungan hidupku. Angkat tanganku, angkat tanganku, ku puji namamu Yesus, ku sembah kau Tuhan.
jalanku, Tuhan Kaulah segalanya. Mari kita bersorak haleluya, haleluya, sorak hosana, haleluya, glory bagimu, haleluya, sorak hosana, terpujilah namamu. Sekali lagi, saat ini ku datang lagi. Saat ini ku datang lagi. Kepada siapa? Kepadamu Tuhan, junjungan hidupku. Kami angkat tangan kami bagi Engkau. Ku angkat Tanganku, ku puji namamu, Yesus, ku sembah Kau Tuhan. Hari-hari telah ku lalui, bersamamu Tuhan ku rasa bahagia. Peganglah tanganku, tuntunlah jalanku, Tuhan Kaulah segalanya. Kita sorak haleluya, haleluya, sorak hosana, haleluya, glory bagimu, haleluya, sorak hosana, terpujilah namamu, haleluya, haleluya, sorak hosana, haleluya, glory bagimu, haleluya, sorak hosana, terpujilah namamu, terpujilah namamu, terpujilah namamu yang terakhir, terpujilah namamu, terpujilah namamu Tuhan, karena Engkau Allah yang patut kami sembah Tuhan, karena Engkau adalah Allah yang hebat. Haleluya. Beri sorakan kepada Tuhan kita. Raja mulia, Allah pemenang. Siapa dia? Dialah Yesus Allah kita. Mari kita terus memuji Tuhan. Raja mulia, Allah pemenang, Bapa yang kekal, berkuasa selamanya. Segala ciptaan sujud menyembah bagi yang mulia, berkuasa selamanya. Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja, Raja mulia, Raja mulia, Allah pemenang, Allah pemenang, Bapa yang kekal,
Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja, Kaulah Tuhan, Kaulah Tuhan, Kaulah Raja, surga bumi menyembah, sorak-sorai kemenangan bagi Raja mulia, kemuliaan bagi Allah yang berkuasa selamanya. Engkaulah Raja, Yesuslah Raja. Beri kemuliaan bagi Tuhan kita. Engkaulah Raja Tuhan. Haleluya Tuhan. Hari ini Tuhan kami datang kepada Engkau Tuhan, ingin mempersembahkan hidup kami dalam tangan Engkau Tuhan. Seperti apa yang Engkau katakan dalam Matius 5 ayat 23 dan 24 Tuhan. Sekiranya kami datang membawa persembahan kepada Engkau Yesus, dan kami merasakan Tuhan ada saudara kami Tuhan yang menyimpan sakit hati kepada kami Tuhan. Kami harus meletakkan persembahan ini terlebih dahulu Tuhan, dan kembali kepada Dia Tuhan, dan meminta pengampunan daripada Dia Tuhan. Dan juga kami akan berbuat perkara yang sama Tuhan, kami akan mengampuni mereka Tuhan, karena ini apa yang Engkau ajarkan Tuhan dalam kehidupan kami Bapa. Ini aku, semua milikku, ku serahkan padamu Tuhan. Penyesalan dan kebanggaan, suka dan duka, semua ku serahkan. Yang telah lalu, yang akan datang, hasrat dan harapan yang terbayang, masa depan dan rencanaku, semua serahkan dalam tanganmu. Ku persembahkan hidupku kepadamu Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan padamu. Biar apa yang kami bawa kepada Engkau Tuhan, baik hari ini Tuhan, semua itu berkenan di hadapan Engkau Tuhan. Mari kita naikkan lagi. Ini aku, semua milikku, ku serahkan padamu Tuhan. Penyesalan dan kebanggaan, suka dan duka, semua ku serahkan. Yang telah lalu, yang akan datang, hasrat dan harapan yang terbayang,
serahkan dalam tangan-Mu. Ku persembahkan hidupku kepadamu Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan padamu. Persembahkan hidupku kepadamu Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan padaku. Persembahkan hidupku kepadamu Tuhan, untuk kemuliaan-Mu. Ku berikan hidup ini sebagai persembahan yang berkenan padamu. Ku berikan hidupku kepadamu Tuhanku. Kami persembahkan hidup kami, ya Tuhan. Kami persembahkan hidup kami Tuhan, baik hari ini Tuhan, di masa akan datang Tuhan. Kami mau Tuhan, hidup kami ini Tuhan dipakai untuk kemuliaan bagi Engkau Yesus Tuhan. Bapa, kami berterima kasih Tuhan karena punya Allah yang memahami seperti Engkau Tuhan. Karena kami adalah manusia yang tidak lari daripada melakukan kesilapan Tuhan, melakukan dosa Tuhan. Tapi Engkau Tuhan tetap memberikan peluang pengampunan Tuhan. Dan Engkau telah mengajar kami Tuhan bahwa kami harus mengampuni antara satu sama lain Tuhan. Sekiranya Tuhan di masa lalu Tuhan, bahkan di masa-masa akan datang Bapa, kami melakukan kesilapan Bapa. Dan Bapa, hari ini Tuhan, ini hidup kami Tuhan. Kami katakan kepada Engkau Yesus, kami persembahkannya kepada Engkau Bapa. Ini doa kami, di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, mari kita berdoa. Saya pimpin kita di dalam doa. Haleluya Bapa Tuhan, haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan, sekali lagi Bapa Tuhan, atas kebaikan Engkau Tuhan, atas segala berkat yang kami terima ya Bapa. Pada saat hari ini Tuhan, kami datang Tuhan untuk memberi ya Bapa Tuhan, bukan hanya setakat uang persembahan yang kami berikan Tuhan, bahkan seluruh hidup kami Bapa Tuhan. Dan juga Tuhan, kami berdoa khususnya untuk yang memberi ya Bapa Tuhan, biar Engkau terus memberkati mereka Tuhan di dalam pekerjaan mereka ya Bapa Tuhan, khususnya yang bekerja dan yang bersekolah juga Tuhan. Engkau terus memberi mereka hikmat kebijaksanaan di dalam persekolahan mereka ya Bapa. Tuhan, kami berdoa juga untuk pemimpin gereja ya Bapa, biar Engkau terus memberi mereka hikmat Tuhan untuk mengendalikan keuangan tersebut Bapa Tuhan. Kami serahkan Tuhan dalam doa kami, hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Telah ku dapati
kasih yang sejati yang mampu mengubahkan hatiku. Kasih yang kau beri jauh melebihi segalanya di dalam hidupku. Ku berikan semua yang berharga, semua yang mulia, semua yang terbaik dari hidupku. Hanyalah bagimu, hanyalah untukmu, hanyalah bagi kemuliaan-Mu. Lord, I call your name. I hear your voice searching for me. Lord, I humble myself. I'm on my knees here in your presence. I give my life to you. All my burdens at my feet. I lay it down, I let it go. Shalom. Selamat bertemu kembali di kebaktian online BM Shalom Fellowship. Apa khabar semua? Saya harap kita semua dalam keadaan baik dan sihat. On-site ya. Satu perkara yang sangat penting di kalangan keluarga, gereja maupun di pejabat atau di sekolah dan di community. Selagi ada manusia di mana-mana saja, harus ada pengampunan. Kita belajar mengapa. Jadi hari ini teks kita daripada Matius bab 5 ayat 23 dan 24. Tajuknya adalah minta ampun dan mengampuni. Jadi pengampunan itu apa? Pengampunan itu adalah satu proses yang disengajakan dan sukarela, bukan dipaksa. Sukarela, voluntary, di mana seorang itu mengambil perubahan perasaan dan sikap mengenai satu kesalahan dan mengatasi emosi negatif seperti kebencian dan dendam. Jadi di Matius bab 5 ayat 23 dan 24 berbunyi, oleh itu apabila kamu hendak mempersembahkan pemberian di atas mezbah kepada Allah, lalu teringat bahawa saudaramu sakit hati terhadap kamu, tinggalkanlah pemberianmu di hadapan mezbah, pergilah berdamai dahulu dengan dia, barulah kembali lalu persembahkan pemberian kamu kepada Allah. Ada beberapa perkara yang saya mau kita ingat. Yang pertama, Tuhan mengutamakan pengampunan. Ia sangat-sangat penting. Rick Warren, seorang penulis dari Amerika Syarikat, buku yang sangat orang kata ternyata yang dia tulis itu adalah The Purpose Driven Life, iaitu tujuan hidup yang bererti.
ada seorang senior pastor baptis di gereja Saddleback di California. Dia mengatakan ketidakharmonian dalam perhubungan dengan sesama akan mengganggu ibadah kita. Itu betul. Kalau kita datang ke gereja atau kita ada satu kebaktian, ya, dan kita ada orang kata tu kita senang hati dengan si anu tu, dengan si anu tu. Jadi bila kita menyembah, ya mengganggu. Kalau kita rasa kita geram ke, kita benci ke, tengok je muka, alamak, macam susah kita nak menyembah. Itu betul, ada orang mengatakan. Jadi jangan fikir Tuhan tidak tahu apa sedang berlaku di fikiranmu dan dilihat di hatimu. Ya, Yesus berkata kita harus berhenti. Tadi kita baca teks tadi, kita harus berhenti ibadat kita untuk memulihkan hubungan yang buruk itu terlebih dahulu sebelum kita memberi uang persembahan. Betapa pentingnya kita harus mempraktikkan gaya hidup kita bersama dengan jemaah, khususnya dengan tindakan-tindakan pemulihan hubungan. Kita tidak boleh memastikan memang semua orang tu okey-okey saja dengan kita, ya, dan mereka tiada masalah atau krisis dengan kita. Tetapi sekiranya kamu teringat, kita kata teringat, ayah, macam si anu tu, macam saya sudah tersinggung hatinya dan mungkin dia sudah, mungkin saya kata sesuatu yang tidak maksud begitu, tapi dia mungkin anggap salah. Jadi mungkin dia sudah sangat tersinggung. Jadi kita kena pergi meminta maaf. Okey, yang Tuhan tuntut adalah jika kita merasalah tadi, jika kita merasa ada sesiapa seperti yang kita rasa hati kita pun tidak enak, hati kita pun rasa tidak tenang, dan mungkin tidak damai, okay, dan kita ada mungkin menaruh syak ataupun berprasangka buruk, mungkin dimusuhi diam-diam dengan kita. Maksudnya di luar macam halo, apa khabar, okey je, tapi di dalam memang ada kebencian. Itu yang Tuhan mahu kita selesaikan. Kita seharusnya datang kepada Dia untuk berdamai sebelum kita datang kepada Allah. Itu yang dimaksudkan. Jadi Tuhan tidak lihat persembahan kita. Bagi dulu persembahan kamu dan Tuhan yang banyaknya, bagus. Tidak. Dia lihat hati kita, bukan pemberian kita. Jadi contoh pengampunan, saya teringat satu contoh ini yang sampai lebih 20 tahun saya masih dekat 20 tahun pun saya masih ingat. Di Singapura, saya menghadiri Asian Baptist Congress, tahun 1992 kalau tidak silap. Delegasi dari Jepun, mereka bersujud, mereka pergi, orang kata di atas stage itu, mereka bersujud, mereka meminta ampun. Dan kami dengar, mereka kata nenek moyang kami, masa dulu lagi, tahun 1941 hingga 1945, peperangan dunia kedua, masa itu kita dipanggil Malaya, ya, dan mereka datang serang dan mereka datang ambil harta benda dan banyak kehancuran dan keluarga dan macam-macam. Mereka sangat kejam, mereka sangat kejam. Jadi saya terharu, saya menangis juga, ramai orang menangis kerana mereka itu bukan kesalahan mereka, tetapi nenek moyang mereka. Tapi mereka mengatakan minta ampun. Kami telah melakukan yang tidak baik, yang kejam.
Jadi tolong ampuni kami. Wah, satu contoh yang sangat baik dan saya tidak dapat melupakan peristiwa itu. Yang kedua, Tuhan mengkehendaki kita untuk merendahkan hati dan meminta ampun. Kerana untuk meminta ampun, kita tidak boleh egois, okay? Kita kena rendahkan hati kita, be humble. Jadi, not your giving or doing, okay, but your being, having a clean heart. Jadi bukan kerana apa yang kita lakukan, kita aktif dalam gereja dan pelayanan kita hebat, tetapi sekiranya kita ada sesuatu dalam hati kita tidak mau meminta ampun, walaupun sudah lama kita diam saja dan tutup mata, orang bilang itu Tuhan tidak senang. Jadi bagi pihak kita juga, kalau kita mau minta ampun, bukan senang. Kerana memang kita ni manusia yang memang ada maruah, orang kata, ada mungkin kita ada ego, ya. Mungkin kita rasa malunya saya, kan? Bukan saya yang salah. Itu bukan masalah saya, dia yang mula dulu. Dia yang buat masalah ini. Mengapa saya harus pergi minta ampun? Dialah, saya tengah tunggu. Saya tengok bila dia mau datang. Jadi, ini bukan dikehendaki oleh Tuhan. Tuhan mahu kita pergi betul-betul ke depan orang itu dan meminta ampun. Kerana kamu melukai hatinya. Bukan kerana kamu mulakan masalah ini, tapi kerana dia tersinggung, dia terluka. Kerana itu, kita pergi meminta ampun. Saya ingat satu contoh. Tahun 1997 semasa saya di seminari, seorang pelajar masa itu, saya melayani di gereja di Penang, di Pulau Pinang. Jadi seorang pemimpin gereja, okay? Dia seorang jutera dan juga manager ada perusahaan yang besar. Jadi satu hari saya terkejut, dia datang ke seminari untuk di mana saya belajar. Dia datang untuk meminta ampun. Apa yang berlaku begini. Dulu masa itu tidak ada banyak pemuzik. Tahun 1997, gitar pun susah untuk ada gitar pun susah nak cari, pinjam lagi. Jadi bila saya main lagu, kerana masa itu tidak ada ramai orang, semua pun tidak mungkin tidak tahu yang bermain. Yang tahu bermain itu hanya saya dengan Pastor Franklin saja. Okay? Jadi bila saya main, bila Pastor Franklin tak ada, saya lah yang main. Okay? Saya main, memang ada chord dia semua. Kalau tak ada chord saya tak kerti main. Saya kena macam typewriter, nak kena tengok baru saya main. Jadi pemimpin ini bila dia dengar saya main, dia datang dekat saya mengatakan, Doris, lebih baik kamu jangan main. Teruk, dia cakap teruk, sangat sakit telinga. Wah, dengan saya punya rasa malu, dengan saya punya rasa geram, rasa ada orang sudah tekam saya ni. Wah, macam-macam. Memanglah hati saya masa itu betul-betul tersinggung, terluka. Tapi saya balik, memang saya menangis kerana lebih baik kau tidak main. Buruk aja dia kata. Okay? Jadi saya sudah lupa macam 2-3 minggu saya sudah lupa. Tapi satu hari dia datang pada hari Sabtu, saya ingat ya. Pada hari Sabtu dia datang. Dia cakap, ibu, saya mau minta maaf kerana hari itu saya cakap sangat tidak menyenangkan hati kamu, sangat keras saya kata. Minta ampun kerana saya sudah melukai apa yang terjadi. Saya kata-kata yang tidak baik itu bukan menolong, bukan mendorong, tapi menghancurkan hati kamu. Jadi saya sangat-sangat respect, saya sangat menghargai kerana memang saya terluka dan kadang-kadang kita buat lupa-lupa sejarah, tapi di dalam hati, sudut hati itu ada kelukaan itu. Dan semasa itu kan saya memang
tidak pegang itu gitar. Kamu jarang tengok saya main gitar kerana ya saya takut nak main kerana memang huruf lah dia punya bunyi ya. Ya. Jadi yang ketiga, pengampunan itu membebaskan kita dari terjerat dari dosa. Okey. Saya ada menyatakan kebenaran ini kerana kadang-kadang kita memang tidak boleh terima teguran keras. Mungkin kita belum sedia, mungkin kita belum matang. Okey? Jadi kadang-kadang teguran itu bukan membawa kebaikan. Kadang-kadang lagi tersinggung. Kita cuba untuk menolong tapi akhirnya lebih parah lah situasinya. Okey? Jadi di sini saya ingin mengatakan pengampunan itu dapat membebaskan dari kita jerat dalam dosa macam 10 tahun, 20 tahun. Ya. Saya teringat ada satu masa di dalam kebaktian, mungkin dalam kubah saya sangat keras. Ya, sangat keras dan kalau dengar itu memang kebenaran. Tetapi mungkin cara yang dinyatakan itu memang orang kata leza sikit, keras. Jadi lepas saya balik dan macam Roh Kudus mengusik hati saya. Itu macam leza tu, keras itu. Kamu bukan menolong, kamu sudah tersinggung banyak orang, melukai hati-hati orang. Dan juga saya dengar macam daripada wajah mereka memang tidak suka dan mereka memang marah betul dan betul-betul bukan mendekati lebih menjauhi. Jadi bila saya balik minggu itu hari Jumaat begitu, dah beberapa hari saya tulis nama-nama. Lebih kurang saya tengok yang ada 10 orang begitu yang sangat tersinggung. Jadi saya tulis nama mereka satu persatu. Saya telefon satu persatu. Saya mengaku bahawa apa yang saya cakap itu sangat keras dan tersinggung, melukai hati mereka. Tolong maafkan saya. Okey, saya sangat minta maaf. Apa ni kelakuan saya tu. Jadi dari 10 orang tu satu-satu saya telefon, 9 kata tidak ada apa-apa pastor, perkara kecil, it's okay, it's alright, it's okay, tak ada apa-apa, lupakan itu saja. Wah, saya telefon, selepas saya pun, Tuhan mengapa? Selepas saya minta pun, saya tidak tenang, saya masih rasa beban saya masih berat lagi. Tapi ada satu orang, ada 10 orang, 9 kata, tidak masalah, tidak apa, semua mental. Tapi ada satu orang itu dia mengatakan begini, pastor, saya mengampuni pastor. Wow, bila saya dengar itu, baru saya rasa macam beban yang saya pikul itu berat itu, wah, sudah terlepas. Saya dibebaskan, saya rasa, wah, betul-betul saya rasa bebas. Saya rasa damai sejahtera, saya menangis. Dan pertama kali saya rasa, wow, forgiveness is powerful. Pengampunan itu membebaskan, sangat berkuasa dan membebaskan saya. Selagi mereka tidak kata, pastor saya mengampuni kamu. Wah, saya rasa berat lagi saya pikul itu. Saya rasa berat lagi saya pikul itu. Jadi pengampunan itu boleh membebaskan kita dari terjerat dari dosa dan seterusnya. Dan keempat, pengampunan ada tinggi nilainya. Jangan kamu fikir, tak ada apa-apa tu pengampunan. Ya, jangan fikir senang saja itu pengampunan. I forgive you, saya maafkan kamu, sorry ya, minta maaf. Kamu rasa itu senang? Tidak. Kamu ingat, kerana dosa kita, ya semua orang telah berdosa, Roma 3:23. Dan kita tahu upah dosa adalah kematian, maut. Tapi Yesus mati disiksa, dia tidak berdosa, tetapi dia
ganti mati untuk kita. Kamu rasa nilai itu tinggi atau tidak? Hanya karena kasih. Jadi pengampunan itu nilainya sangat tinggi. Bagi saya, bila saya dengar orang kata, saya mengampuni kamu, wow, saya rasa betul-betul nilai. Saya menghargai ucapan itu. Di Kolose bab 1 ayat 22, akan tetapi sekarang Allah telah mendamaikan kamu dengan dirinya melalui kematian tubuh anaknya, supaya dia dapat memperhadapkan kamu sebagai orang yang suci, yang tidak bercelah dan tidak bersalah di hadapannya. Begitulah nilainya, ya. Kerana apa yang Tuhan nyatakan, dia mengampuni kami semua melalui anaknya Yesus. Kita boleh menghadap Tuhan. Jadi pengampunan ini, bila kita mengampuni orang lain, terutama mereka yang tidak layak untuk menerima pengampunan itu, mungkin mereka betul-betul sudah teruk melakukan, mendera kita, mencederakan kita, melukai kita. Tetapi bila kita mengampuni, itu akan memberikan kita ketenangan, damai sejahtera. Di Lukas bab 23 ayat pertama, iaitu 34a, okay? Yesus berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka, kerana mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan." Jadi kadang-kala memang sukar, memang susah, tapi anggaplah mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Kita mengampuni mereka. Jadi apa sekiranya kita tidak mau memaafkan mereka, kita tidak mau mengampuni mereka. Okey, bila kita tidak memaafkan, orang itu bilang ampuni saya, kita memang tidak mau mengampuni mereka, itu akan menumbuhkan akar kepahitan, bitterness, memunculkan cabang kemarahan, kebencian, fikiran negatif. Hubungan kita terganggu dan kita kehilangan sukacita dan damai sejahtera. Jadi ingat juga, kalau kita degil juga, okay, tidak mau mengampuni bila orang minta ampun, Matius bab 6 ayat 15 versi Bonyo mengatakan, "Tetapi jika kamu tidak mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di syurga juga tidak akan mengampunkan kesalahanmu." Ini serius. Jadi ini memang dikehendaki Tuhan untuk kita minta ampun dan mengampuni. Ada 3 nasihat untuk kita semua dalam hal kita bersama dengan jemaah kita. Okay? 1, jangan terlalu kritikal. Saya ni memang orang sangat kritikal. Tengok, dulu kan bila orang khutbah, wah, sebut salah, apa lagi ni gitu. Aduh, macam-macam, terlalu panjang, macam-macam. Jangan kita terlalu kritikal. Ingat, tiada seorang pun yang sempurna. Kita pun tidak sempurna. Kita pun ada kesilapan, kesalahan. Kita pun ada kelemahan. Jadi kita memerlukan satu sama lain. Kita cuba saling melengkapi. Okay, jadi jangan terlalu kritikal. Yang kedua, orang yang kita tidak suka pun ada kualiti yang baik. Ya, bukan kita tak suka dia, maksudnya wah dia memang tak guna, dia memang semua buruk sekali, kan? Tidak. Kadang-kadang orang yang baik pun kita tak suka. Ya. Jadi tapi kita boleh kerjasama. Mungkin kita tidak suka, ya. Tidak suka dia tu, saya tak suka dia suka cakap banyak, bising sangat, saya tidak suka. Tetapi dia tu suka tolong orang.
Dia suka orang, dia boleh bekerja sama kerana dia yang jenis, kalau kita segan nak tanya, dia boleh tanya, dia tak sesat, dia selalu tanya. Dia tidak segan untuk menanya. Dan dia ramai kawan, jadi senang untuk minta pertolongan. Jadi jangan kita campur aduk pelayanan dan peribadi. Kita boleh belajar dari kekuatan mereka yang kita tidak suka. Mereka ada kelebihan. Ya, mereka ada kelebihan. Jadi kita boleh bekerjasama. Yang ketiga, mungkin kita juga tidak disukai oleh orang. Jangan fikir, saya tidak suka yang tu A, saya tidak suka yang si Anu, B, yang si Anu sana, C, itu semua saya tidak suka. Saya tidak suka mereka, okay? Jadi, orang lain pun menjauhi kita. Mungkin dia pun tidak suka kita. Bukan kita saja tak suka orang, ada juga orang tak suka saya. Saya tahu pun sekarang memang banyak juga orang tidak suka saya. Ya, tapi kalau saya tahu, saya kena pergi meminta ampun. Okey, jadi kita tidak mau tuduh-menuduh. Kerana itu tidak ada kesampaian. Lebih baik kita belajar untuk menerima. Untuk menerima mereka, kekurangan mereka kita menerima. Seadanya dan kelemahan mereka kita terima. Kerana kalau mereka boleh terima kekurangan kita dan kelemahan kita, apa sebab kita tidak boleh terima kelemahan mereka dan kekurangan mereka? Jadi, mulai belajar untuk saling mengampuni. Kesimpulannya, yang pertama, Tuhan mengutamakan pengampunan. Itu sangat penting bagi Tuhan. Bukan pelayanan kamu. Bukan orang keaktif, orang keaktifkan kamu, bukan. Kamu bagi banyak duit, okey? Kamu berpuasa, bukan itu. Tuhan mau supaya kita memberi pengampunan. Okey? Jadi yang kedua, Tuhan kehendaki kita untuk merendahkan hati dan meminta ampun. Kita memang sangat sukar untuk kata sorry, saya buat kesilapan. Itu saya sudah belajar. Selalu kata minta maaf. Kalau orang kata negur kita, ya minta maaf. Walaupun itu sangat sakit, ya, orang kata, tapi kita kena rendahkan hati kita, minta maaf. Balik kita kena fikir, oh ini salah, jangan buat lagi. Ini tidak baik, jangan buat lagi. Jangan, apalah dia tu menegur saya. Siapa dia untuk menegur saya? Jangan begitu. Okay? Yang ketiga, pengampunan itu membebaskan kita dari terjerat dari dosa. Kalau kita tidak mengampuni, kita akan selama-lamanya ada sesuatu di dalam hati kita tidak ada sukacita. Orang pun tidak tahu kita marah-marah dengan mereka, kita benci mereka, kita balas dendam dengan mereka. Mereka relax saja. Yang membuat kita yang geramnya hati kita macam teganglah, geramlah, bencilah, kita ada fikiran negatif. Siapa yang hilang sukacita dan damai sejahtera? Kita sendiri, kita yang rugi. Ya. Jadi ingat, biarlah kita bebas dari terjerat dosa dan juga tidak ada sukacita, damai sejahtera. Dan terakhir, yang keempat, pengampunan itu ingat tinggi nilainya. Ya, sangat berharga. Kerana bagi kamu mungkin itu tidak apa-apa, tetapi bagi orang menerima pengampunan itu, I forgive you. Wow. Seperti Yesus kata, Father, forgive them, they do not know what they're doing. Mengampuni mereka kerana mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Itu sangat bernilai, sangat berharga. Saya mohon kita ketahui sekiranya di dalam hati kita, ya, ada sesuatu yang mungkin tidak ada orang tahu, tapi dalam hati kita benci si Anu, kita tak suka si Anu dan macam-macam lah. Kita memang berapa tahun sudah kita simpan kebencian itu, kita belas dendam anti kau. Mari kita datang kepada Tuhan. Suruh Tuhan
periksa hati kita. Dan kita pergi kepada orang itu. Saya mau mengakhiri satu cerita betul, ya. Memang ada satu masa di kebaktian. Saya memang pergi ke bilik kamar kecil, tandas, okey. Dan bila saya keluar, saya terkejut. Kerana ada seorang pemimpin, ya, seorang pastor. Dia datang kepada saya. Dengan mic ni tak ada on sudah di mic. Dia mengatakan kepada saya, Doris, saya minta ampun kerana sudah melukai kamu. Wah, kamu bayangkan, Mas khotbah itu belum siap khotbah, dia sudah mengatakan ini. Kerana dia tahu, kalau dia tidak datang untuk damai dengan saya, dia sukar untuk khotbah. Saya dengar pun, saya ada macam hati saya pun tidak mau dengar. Dan ada sesuatu yang tidak betul di dalam hati, tidak tenang. Tapi apa yang dia lakukan itu, saya menghargai. Kerana itulah yang dikehendaki Tuhan. Itu yang dimaksudkan. Sebelum kamu memberi apa-apa di atas mimbar, okay, kamu siap untuk pergi damai. Maksudnya sebelum kita pergi kebaktian, kita telefon, okay, menyatakan, maaf saya telah melukai kamu. Ampunilah saya. Mari kita berdoa. Bapa, pengampunan itu adalah sesuatu yang Tuhan, kalau tidak kita melakukannya, memang tersiksa jiwa. Dan hati kami tidak akan tenang, tidak akan ada damai sejahtera. Biarlah Roh Kudus terus, Tuhan, menyentuh hati supaya sekiranya Tuhan ada, kami telah, Tuhan, melukai, membuat seorang tersinggung. Biarlah kami, Tuhan, Kau ingatkan kami, supaya kami akan pergi berdamai semula dengan orang itu, dengan saudara-saudari kami, Tuhan, dengan keluarga kami, dengan juga rakan-rakan kami di pejabat ataupun di sekolah. Terima kasih Bapa, Engkau telah menegur, dan biarlah kami taat setia dan merendahkan diri untuk melakukan itu. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Shalom. Kita jumpa lagi minggu depan, ya.